D'FUPA, Dir Dammen an Dir Hären, viru Joeren, wéi se ugefaangen hunn, waren am Fong eng vun deenen éischten, déi versicht hunn, eng Bréck zwëschent dem Lëtzebuerger Fussball an der digitaler Welt ze schloen. An dat ass extrem wichteg, fir elo bei de Resultater ze bleiwen, d'Resultater vun de Matcher. Dat ass selbstverständlech, wéi all Neies am Ufank, mat enger grousser Skepsis empfaange ginn. Brauch ech der net ze soen, Paul, du weess dat ëmsou méi, an dat fannen ech äusserst positiv, d'Veräiner vun Ufank un hu misste mat agebonne ginn iwwer hir Supporter, Sympathisanten, wien och ëmmer, well hir Hëllef war eebe gefrot, fir dass déi Resultater direkt an esou schnell wéi méiglech eriwwerkommen. A wéi dat ass gaangen a wéi. An ech muss och soen, dat ass fir d'Generatiounen alleguer gär. Ech kann e klengt Beispill ginn, Ech fueren heiansdo mat enger Persoun vun enger eelerer Generatioun, deen do sëtzt, den Här Schockmel, op Matcher, deen dann ëmmer erëm vergësst, säin Handy mat erauszehuelen, deen dann awer erëm zréckgeet, Ech muss mäin Handy siche goen, well d'FUPA d'Resultater, d'Tëscheresultater vun allen, vun de gesamten Divisioune gëtt. Dat ass valabel fir déi eeler Generatioun, mee et ass och valabel fir déi jonk Generatioun. An da sinn ech direkt bei, bei mir beim wichtegsten Deel, dat ass, dass eis Divisiounen, eise gesamte Fussball betraff ass. An duerfir nach eng Kéier e grouse Merci an och Félicitatioun. Ech mengen, mir sinn eng grouss Famill. Mir mierken et net ëmmer, dass mer eng grouss Famill sinn, mee wéi an all Famill geet dat e bëssen hin an hier. Mee ech mengen, dat ass e ganz, ganz grouse Mérite vum Fussball. Da mengen ech och d'Idee, fir, pardon, fir déi Jonk mat anzebannen. Dat si jo ganz oft Jonker, déi, déi si ugesprach fillen. Wéini, wéini kann ee schonn kommunizéieren mat der ganzer Fussballwelt, eng Noriicht matzedeelen, et ass 3, 0 an kann een och nach e klenge Witz dobei maachen. Dat ass, an ech mengen, dat ass, dat ass ze begréissen an et ass éischts emol bréngt een déi Jonk méi no erëm bei eise Fussball an et ass och ze hoffen, dass se vläicht an enger anerer Fonctioun, an dat ass extrem wichteg, well mer wëssen alleguer, wou mer mam Benevolat dru sinn a wéi en dauernd ofhëlt, dass dat en Deel vun hinnen dem Fussball an enger anerer Fonctioun a wat och ëmmer erhale bleiwen. An et ginn Gott sei Dank och scho Beispiller, wou dat mëttlerweile de Fall ass. Ech fir mäin Deel als President vun der Federatioun an och a mengem perséinlechen Numm ka mer net virstellen, dass et d'FUPA am Lëtzebuerger Fussball net méi géif ginn, well e mëttlerweile extrem wichteg ass, extrem wichteg ass, nach eng Kéier, fir eise ganze Fussball. Duerfir och am Numm vun all eise Veräiner e grouse Merci, nach eng Kéier Gléckwënsch fir den zéngten Anniversaire. Gléckwënsch och un alleguer d'Mataarbechter. Ech huelen un, dass et e laangen Dag gëtt. Ech kennen deen een oder deen aneren, dat ass normal. An wann Der eis Hëllef braucht, si mer duerfir do, well ech mengen, Der sidd en Deel vum Lëtzebuerger Fussball. Nach eng Kéier villmools Merci.